Fullyrðing er setning þar sem einhverju er haldið fram, eins og til dæmis þetta er hringur. Svo sem ekki sérstaklega fallegur hringur, en þetta er hringur. Fullyrðingar geta verið sannar, þetta er hringur, það er sönn fullyrðing, en fullyrðingin þetta er þríhyrningur er það hins vegar ekki, hún er ósönn. En fullyrðingar í stærðfræði eru ýmist sannar eða ósannar.